Cordial saludo, estimados amigos y compradores de la tienda de Juanca. Hoy venimos a ofrecerles lo último en tecnología. En este caso es un ventilador USB con botón de encendido, fácil de usar y por conexión USB. Especial para regalos, promociones o climas cálidos. Ustedes pueden apreciar que los mensajes van cambiando. Estos son productos novedosos en la tienda de Juanca.